Hej meeqqat. Meeqqanut. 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 Haluu meeqqat, isiginnaarluarisi. Ullumi meeqqanut pissanganartunik takutitassaqarpugut. Aamma meeqqat filmiliat takussavarput. Kiisalu Angangujunnguaq tusassavarput. Jeg kan godt fortælle dig en historie. Der var engang en jungle, Så var der to børn. To. En af dem gik ud på jagt efter et eller andet fisk. Men pludselig så den anden en leopard, som der løbte efter den anden. Men pludselig kom der aber ned, som prøvede at fange pigen, men pigen løb alt, hvad hun kunne for at komme i gummibåden. Så er den slut. Hej, Smelfine. Hej. Vil du med ud og køre? Ja, smukke Smøl. Det vil jeg gerne. Jeg er en smølfepige. Hør, hvad jeg vil sige. Solen skinner. Søde minder, jeg er glad for dig, for du er god ved mig. Så sød og kærlig, ikke spor besværlig. Kom, Smølfine, lad os grine. Jeg er en smølfepige, hør hvad jeg vil sige. Solen skinner, søde minder, jeg er glad for dig, for du er god ved mig. Så sød og kærlig, ikke spor besværlig. Paarisa meeqqanut unammisitsisimavoq. Taallugu atuaqatigiit pujortarneq ajortut. Nummer etsinngortut, toonngortut, treenngortullu suliaat takusassavagut. Siullermik nummer treenngortut suliaat takussavarput. Oqaluttuariniarparput qanoq cigaretti ulorianartiginersoq. Vi vil fortælle om, hvor farlig en cigaret er. Aluukkut, uanga Pipimik ateqarpunga. Kattaliit kalaallisut nutserinermut ikiorpara, ajunaarsaala. Hej, jeg hedder Taler, og jeg hjælper Louise med at oversætte på dansk. Det der er Bibi, som oversætter på grønlandsk. Amerlanaat pujortartartut puamminik nappaateqartarput taavalu toqussutigalugu lisarlugu. Assersuutigalugu inuit qulit Nuummi toqupput qulingiluat pujortarlutik nappaateqalerlutik toqusimapput. Aamma ilai pujortarlutik nappaateqalertarput siggukkut, oqakkut, qanikkut, amikkut, tigukkut, naakkut, torlukkut, nerilluta aqutaa, illisa paava, nakasukkut, sungaakkut, taavalu aakkut kræfteqalerneq. De fleste, der ryger, får lungekræft og dør af det. For eksempel 10 mennesker døde i Nuuk, og ni af dem døde i lungekræft, fordi de røg alt for meget. Mange andre former for kræft er tæt på knyttet til rygning. Det er kræft i læber, tunge, mund, strubehoved, svælg, urinblære, buks. Ilaa Pikku. Qa. Kinamitta. Hej, Nivi. Hej, Simon. Hej, pulaarsinnaava? Hej. Aa, Nivi. Imaattoq ussinaanna. Huu, pujorsunik. Ullusissiornit. Aas, ajunngilarmi. Illumi. Aas. Suu, quiartulaarpugut. Suu, soorpiuk? Nalunngiliupput taama ulorianartoq. Ataasiinnarmik takusinnaanngilaq. Maani pikkunaqaaq. Klubbiliaqisaq. Aa. Uanga pujortarlunga misileqqinngisaannassavara. Ilumoorputit torrappajuk. Qassinik ukioqarlutit pujortartarpit? Pujortartalerpit? 11. Aamma kammalaatitit ikattut pujortartarpat? Aap. Ullormut qassit sikaatsit pujortartarpigit? Tallimat. Qanoq isillutit pujortartalerpit? Eqqaammat. Pujortartarluni ajorpa? Aap. Assut? Aap. Mamariviuk? Naluara. Angajoqqaatit nalunngilaq pujortartarputit? Aap. Pujortarneq unitsikkusukkaluarpiuk? Aap. Nå, qujanaq. Aajuna pujortartanngitsoq puaa. Aappaaniittorlu pujortartartut puaa. Pujortartanngitsoq puai kusanarnerusarput peqqinnerullutillu. Pujortartartut puai qernertuusarput peqqinnatillu. Ilai pujortarpallaartut puai qernertuaqqanik pullattoqartarpoq, tassa lungekræft. Lungekræfteqaleraanni puai qorsummik slimmeranittarput taavalu quersorlutik oriarlugit kisiat iluaqutaanngilaq qasilliinnartarpoq annernartumik. Aamma lungekræftinik aammik oriarsisarput kisiat unitsissinnaavoq aatsaat pujortarunnaaqqaarluni. Her er lungen, som ikke ryger, og her er lungen, som ryger. Som I nok kan se, er den, der ikke ryger, renere end rygere. Når man ryger, begynder de småagtige hår at blive mindre og mindre. Man kan også hoste slim op. Når man ikke ryger, er man mere frisk end ryger. Tulliani nummer to-nngortut suliai takujumaarparput. Aluu meeqqat, uanga piniarlunga taava uanga ataataka tuttumi pisaqarami angisoorsuaq. Taava kammaata mikisuararsuaq. Taava sinippuku umiatsiami. Taava tassa, taava angerlarpugut. Pikkorinnera. Aluu, qanoq ateqarpit? Regina. Qassinik ukioqarpit? 9. Arlaannik sulerisarpit? Arsaarartarpunga. Aamma? Attortaattarpunga toqqortaallutalu. Aa, arlaannilluunniilluunniit aneertarpisi? Aap. Qassinngornikkut soorlu? Sisamanngornikkut. Fritidshjem sorlaat qanoq igaajuk? Ajorinngilara. Aa, susarpisi? Attortaattarpunga. Attortaakkaangassi soorlu kinaasarpa? Nukannguaq. Aa, ilissimi? Qimaasarpunga. Aa, pinnguartarpisimi arlaannik? Naa. Aap. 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 Kammalaateqarpit? Suu, ilaana. Aap. Qanoq atilik? Petrina. Aamma? Viola. Allamimmi? Naamik. Aap. Pinnguartarpisi? Aap. Sullusi? Uullinnerujoortarpunga susassaaleqeraanni. Aneertarpisi? Aappi. Nuannertarpa? Suu. Ajunngilaq. Qujanaq. Orpipassuarnik itia aappaluttoq uttussinni tuaannartoq. Puu. Massakkut Annganngulluaq tusalerparput. Qangarsuarooq nunatsinni nukappiaraqarpoq Anngannguujunnguamik atilimmik. Allanik nunaqqateqannginnamik anaananilu ataatanilu pingasuinnaallutik inuupput. Ataataa piniartuuvoq qajaqarluni qaannamik puisinniartarluni. Anaanaa illumiittarpoq uimi pisai suliaralugit ernertik Anngannguujunnguaq kisiat aapparalugu. Anngannguujuk pinnguaqatissaqannginnami kisimi pinnguarusaartarpoq. Anaanami kammiutaa paatigalugu qajaasaartarpoq asumigooq ataatani ilaarlugu. Ilaanni illup iluani ilaannilu silageriaraangat silami pinnguartarluni. Ullut ilaanni siallermat illumik paavanut pilluni qajaasaalerpoq. Anaanaa illumik iluani puisip amianik qapiarusaartoq. Ilaannilu erninnguani suaallaaraa: Anngannguujunnguaq! Haa? Anngannguujunnguup akisaraa. Paami qajaasaartunnguuit? Aap, akisaraaq. Taamaalilluni anaanaata Anngannguujuk paarisarpaa. Ilaanniaasiit suaarpoq: Anngannguujunnguaq! Taamak akinngilaq. Akinngimmat nipitunerusumik suaaqqippoq: Anngannguujunnguaq! Akisoqanngilaq. Suli nipitunerusumik: Anngannguujunnguaq! Naamik, akisoqanngilaq. Akinngimmat anaanaata qapiakkani qimaannarlugu paamut alakkaraluaramiuk taama peqaraluanngilaq. Silamut anisimasinnaammat anilluni illumi eqqaani ujalerpaa suaartarlunilu: Anngannguujunnguaq! Ujaraluaramiuk, ujaraluaramiuk naninngilaa. Uersuami tikinnissaa sioragilerpaa. Nalunngilaami Anngannguujuk tammarsimasoq paasiguniuk kamassaqisoq. Taamaallunimi uia nuunnguamiit nuivoq puisimi kalittorsuulluni. Nuliata aterfigaa. Uiata eqqumiigiva Anngannguujuk sissamut atinngimmat. Tikileraangamimmi pissittuinnaalluni atertarmat taamaattumik qanillilluinnarluni suaarpoq: Naammi Anngannguujunnguaq. Nulia qiaatigaluni akivoq: Ullumi paami qajaasaartunnguulluni tammarami sumut pinnguaqinerpoq. Anngannguujuup ataataa kamalivippoq erninnguanimi asaqigamiuk. Immaqa illit toquppat, toqussaqaakkit. Taamak oqariallarmat nulia oqarpoq: Uatsingaa toqunngikkallannga ujaqqaarallartigu, naninngikkutsiggu toqukkumaarparma. Taamanikkut nalunartut paasiumagaangamikkik angakkoq aperisarpaat. Angakkut tassaapput taamani kalaallit ilisimasoortaat. Anngannguujuup ataataata eqqaminni nunallit angakkortaat ornippaa ikioqqulluni. Angakkorlu misissuisarnermisut pigami oqaatigaa Anngannguujuk tunersuit tigusimagaat aallarullugulu. Tunersuit tassaapput itsaq nunatta inugisimasaasa ilaat, inorujussuinngooq nunap timaani nunallit. Angakkoq taamatut paasisaqarmat ujarleriartorlutik timmuinnarsuaq aallarput. Ingerlallutik, ingerlallutik nunap timaani nueriallaraat illorujussuaq. Silaannarissarfiatigut illup qingaanik taasartakkakkut qangami pujunnguarsi, kiak aniuataannguartoq. Taqissorlutik illu qanilliartoramikku tikikkamikku nipaarsaaqqissaarlutik illup qaanut qaqeriarlutik silaannarissarfiatigut itsuariallartut Anngannguujuk qiasoq tunersuit marluk paarigaat. Aapparsuata Anngannguujuk apererpallappaa: Sutugusuppimmi, tunnusugusuppimmi? Inorujussuulluni kutangaarami tunersuimmigooq kutattorsuugamik. Naagga, Anngannguujuup akivaa. Sutugusuppimmi, nikitugusuppit? Tunersuup apereqqippaa. Naagga, Anngannguujuup akivaa. Angillassippit? Tunersuaq apereqqippoq. Aap, anaanamut angerlassaanga, Anngannguujuk akivoq. Unagiik angillassilippuk, ilarsuat oqarpoq. Naagga angillassilinngilatit, allarsuaq oqarpoq. Anngannguujuk ingalluni qissaserami. Taava ataataata angakkoq oqarfigaa: Serrallutik sinnassarniakkit. Angakkup taamaaliorneq sapinnginnamiuk serrat qinnut sinnassaat appippaa. Iseqqat unnuap kiffai, aja. Sinissiummik siussigitsi, aja. Tunersuit isersuit siussuit pulallugit uernalerseqisigit, aja. Sinilivisseqisigit, aja. Taava tunersuit aatsaartaleriarlutik uppikaagamik qannguisorsuanngorlutik sinileraraat. Ataasersuaq kisimi sininneq ajulerpoq natermilu saqisaalerluni. Atiminnut periarmat Anngannguujuup ataataata qiseqaa qingarsua eqqorlugu. Tunersuaq qummut qiviarami oqaqaaq: Pavanngaannassua kusigiagatappuk. Taamaallunimi aatsaartaleqaaq. Illermut siniffigisartakkaminnut innarami qannguileqaaq. Sinileriarmat Anngannguujuup ataataa angakkorlu iserasuarput. Anngannguujullu atisaqarani sinittoq tiguaat. Atisai qinerlugit nanileriallaraat aapakkua innisarsuarminnut qullarsimagaat. Illuallu portungaarmat inoramikkit ataaninngaanniit toortarlugit nakakaatippaat. Anngannguujuk atilersupallariarlugu aallaruppaat. Ingerlagamik, ingerlagamik suli apuutinngitsut sila qaammalerpoq. Allatut ajornarmat qunneqqamut pulapput. Nalunngilaa tunersuit iterunik Anngannguujuk ujariartussagaat. Pulariarlutik angakkoq pujorsaalerpoq. Serrat qinnuk pujorsaat appippaa. Samanngaannaq innarsuarmiit aja, pujorsuaq majorarsaarli aja, arferit puisillu aja, timmissat aalisakkallu aja. Pujorsuaq ussikkaarsuarmik putseqili aja, tunersuit tammaqilik aja, uteqilit aja. Taava pujortorsuanngorpoq ersigunnaavilluni. Taamaalisorlu tusaalerpaat tunersuit ujarlerlutik aggerpaluttut. Saneqquteriarlutik ilarsuat oqarpallappoq: Aamma una timilimmigami. Aamma itsit timilimmigavit. Aamma uanga timilimmigama. Ugguarpaluttorsuullutik taama qimagupput. Qaangiummata angerlamut aallarput. Apuummatalu Anngannguujuup anaanaa nuannaaqaaq, Anngannguujullu anaanaminut takummaaqaaq. Apuullutillu tassaniiginnarsinnaannginnamik tuaviinnaq umiartiksigippaat. Pigisatik usilersuutipallariarlugit aallarput qeqertamut avatiminniittumut nuullutik. Pujuermat tunersuit timangiuteqaat, illuat inoqanngeriarmat kamattorsuullutik aserorteramikku timuinnarsuaq angerlamut aallarput. Kingornalugooq Anngannguujukkut nunavimmi ukiinngillat. Tassunga naavoq. Sapaatip akunnerata ulluisuuppaa, ataasinngannga, marlunngannga, pingasunngannga, sisamanngannga, tallimanngannga, arfininngannga, taavalu sapaat. Meeqqanut, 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 meeqqanut.